Ar dile, ar dile, ekka bezu óito deri. Israilor mazé Amerikaye jaház ekkán aní diyé, jaház yián fanit táker, yiánottú dabai ocúd loiyóre, óre pablikore der, yiánottú der de. Kuffare musolmanor bálai goríbo, biccác hoddúr. Manúic ehón hoité ki hoór, social media zobanar mazé hóde, manúic beggín ekku dilla, bafa forok ódde en hoó. Wa ki ói bafa forok ódde? Jazakallah khair, Ramadan Mubarak, ze yattu en bóli, Ramadan Mubarak honna Enam saf, jazakallah khair. Musolman uggúa bálai goríbo en hoódde, ítara jaház, kafer uggúa bálai goríbo en hoódde, ítara saman taman loiyóre, dhaktor wagaira udda loi, keén goijjé, jaház ekkán aníyore buwa gorai diyé. Hoçé fanit. Fanit táiyore goríbo, círi diyé meçir mazé, ítara lamar no óibo, tuáñra eçe gile goríbo, hé, entonor bútore bol kendro. Israile hoódde, toré sek gorí saá foribó. Tui jaház ainnos, ítarare modot goríbolla zará añáráre marer, toré sek gorí saá foribó. Israile hoódde. Tóile toré sek gorí saá foribó, en hoódde hotá iín, luwa zafan gorí goró de uwa game. Añára bicí homot báfi fari de. Aññí buli no, musolman mani homot báfon, sotorot báfon. Ar endilla añárar bútore baindá taindá táa táa, etolla añára dase cisínore bicí lalos gorí. Honnín, honnín, maiyafuaindor fise bicí lalsi gorí, etolla añára yíantu thoki zaigói, yíantu hoñri zaigói. Harami ham goittó no dile, hóde aññí biya gorí, umen hoiyóre, tiañ foicá bec gorí diyóre, ibare loi ai, añára yíantu hoñri zaigói. Bicí sotorot báfi. Yá só, ítara Israile hoódde toré báfi, toré hoódde sek gorí saá foribó. Ítara ki sek goittí, untu ettefak gorí ere aiccór de no ni. Ekkán hísab gorí sailé, untu ettefak gorí ere aiccór de no ni. Mani toré sek gorí saá foribó hoódde tuli muli an bonen hoitó saá de. Amerika loi Israile an bonen hoódde. Abar ar kam, ar dahót tile Israilere, Filistinolare modot dito aiyér de. Ar teng haçer, dabai ocúd no far, hána finar ocúd no far, hoddin pelin loiyóre, Urdunor pelin uddá loi, uottú engori zafaiyóre, uottú pelin loiyóre giya diyé, hána diyé, aksar issá fanit. Sáti loi loiyóre, ki zokko loiyóre diyé de, aksar issá hoçé fanir mazé. Hána no fa maincé. Untu Rafa geidhottú golile, Israile mariyóre, tosnos gorí der, ziyól hánar mazé hána golai fán. Gommin kusari te há félaiye, háñddi uddí te tuáñre dile diye, hái faijjó, no dile hín uddá hái no faro. Ziyól hána, hána golai fán. Yá, yó, Rafa geidhottú golar din, ítara loi féler din, loi féler, no farar din. Wallahi, dicár, hoiyó de yián. Iín buzíballa cisín hoó foré de. Tóile hái féler. Ehón ítara jaáñs ziyán diyé, jaáñs no diyóre zodi lorai gán bon gorí félaito, tiya gorí félaito komse kom. Lorai gán tiya no gorá. Háiddo der ekulti, hána, okulti dabai der, háte, át haçiyóre lula gorí féler, siri féler, moredde ítara gare, lekin uán no der. Honnán no der, lorai bon no goré. Kiyá? Yián bon goille Israile Amerikare tobah gorí dibo. Israilor mazé raza, Amerikar mazé raza honnán óibo, íba Israile decide goré de. Añárar buzíyore hoi faridde hédun, eddur mozin. Oinno maincór zará niki Bormar Arkanor zominor uore dhoóñr dhoóñr paiñar ókkol, injiniyar ókkol ziín asé, hítara bicí buzít fare. Te añára de ar ecón kessú nái añárattu. Tar mani, fana sana kessú nái, hé andase uore kessú feñçai teñçai ere tuai feñçai ere hoi diyeri. Tóile Amerikar mazé raza honnán óibo, Israile decide goré de, Israile saá de yián. Israile, tóile Israilor loi gom táke. Beci issá. Ekbar karobaror mazé beci aham ziyán asé, yián mazé Israil. Te ítar hotá kini gorí fune. Ítar hotá kini gorí fune, funile ín gorá fore. Ótolla añára bon no gorér, modot bon no gorér de no ne, ekulti dabai diya cúru goijjé yián. Tóile cis yián onoráre endilla hoitó saidde. Cis yiánottú ekkán cis añí onoráre funaitó saidde yián.